مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Alors, pas de bottom block. Solo iulila ila fule kumana maramadike ye jama mi falanye ala kira kanu banyu majana bi uyamada ibafo ala ye gaye mike adoke ibala segene boragbela La Maria mamoide nyuma jana biu nyamada Allahumma salli ala nabiyuna nabiyu bangira Zuramati mamadu abibi nyamada Sorry, ada Muhammad wa ala Muhammad. Allah kila neema ya Allah kila la bonte kulu kala neema ya Allah kila la sahbalu kala neema ya Allah kila yamulu naimelu ulazulu walijulu kala neema Ajimaliki muiba frendo alla nema ala majirina Chamame majile saya frele ni be ko men ni salatu ka ala nema ma ala mo chera Nyedu ume kono jala fara saya fre samane atu kolo men ni salatu ka ala nema ma ala mo chera
men kender sin ka yetu ka kando be antalo nya ala mo chere sako kandi duwa wuke duwa wumen keto duwa wuni ci ala do ci alla kilado banka duwa wuni ke mo balu do menu kena ala fe jomme ye duwa wuni kala jonjuru boto jonlan fonte ale tunguni baba modu diana kuma fo wole se ni ake modu diana ko do fanka ala kelele ala dunya jamani makonya mala muke sako ye fonyo de bolanda do ala le kolo do la jala faramu bolu jala fara musolu jala fara demisenu dame ye kuma la adunya nabi nintuma lolo dani milimo dawore lo de wo ye kuma la dani makun se mansame jamani makonya fanka ye mansawole la jala farakalu afon lomi laji solo barasuma kila ya bedo malimo baluka kila ya bedo malimo baluka kaluka de men kona bara duniya to no kila base jala faralomi laji solo ko be andamenuma dina ji bondin ni musulunya laji ko makemenu hena kodi dina fodin ni musuluma kalu fanalu chembalo ko bidisi masolo dunia kuno suluma dunia badi la nyawunya madiya men natele kele wonti malolo kama solo dunia imana jama solo nyawunya jama ko makemenu harije de wonti malolo sabula alabi so yesila alabi jamfana yesila jala farakalu ali mafa ka kuma dabla bi wuranina bi lansara kone no ali kuma dabla jonne sanamane jonne jurubu to tubu ani baba jala farakalu alu kana li manaya laji soloma alu yedi manaya alama laji solobo tela bana halako le belaba jala fara musul alu kana denkeneya kramo solo la kuma alu ye denkeneya alala kile bantiyama solobo tela ba halako le belaba nentuma londo laji solo ye ni mina malaka bolo nentuma londo laji solo lale kasanke kono nentuma dununya londo laji solo ye kaburu kono tele kele laji ye kaburu kono tele ronfla ye dafala lomi
ni ka laji kaburu mafle ka tumbulu ye laji solo neno ka tumbulu ye laji kunsiro ibi jere nyininka ko jala faratu ye cheme kumakana mena ko te ka solo nele ala le selema ala bi so yisila abi je yisila ni makuma wolontu yani ben sara jala farakalula laji solo lande ala bulu kana bara le ke jala fara ni ala sola nteme ye ale le bulu na sola ni ala do mi so ndi sam bankuma la alu tay resultat yi naka ala diya wura sumani fe adi laji solo damina la alu tenkuma kame naka ala diya wura sumani fe adi ne fadi kalaya sayadi mina jalafara be suta ka malo mako o si ala yi naka ala diya jama men yenko abese jamani jensena kanto nyana sumaro o si ala yi wallahi ben kaliman sala men ka sula kukunu ben kaliman sala men ka kene labo danfeno di danfe matele fakturu sara mansamme yi ben kaliman sala men bena suku na bidi danfeno di sisa danfenta de mana suyeko mo kana jiro farake jamani lore ina ni jiri nyami balati kana daire wolo ben kali mansala mansamen keto sula kola sisa meno kote ninne dallu kera danfendo di kasolo alate nin dallu kera jinadi kasolo alate ninne ye jinale wolela ka kulu karifa woma walma mbe wokuloni wele walma tafo yemposi la dosiri ni njela bonya me yenne ka na nyina maya kono bi ala ye bonya ni tie yenne sa dogo yalo na kasro nji dalifendo ka tuyalo nindo jile ala la kile nyale ninkera molu manega ka jala fara kalu manega ka jala fara duguti la kalu manege ka duguti la kalu la ka bla lu manege kalu yi bolo bo alu be mache kunkolo ro ala koso ka soro ne yere ye fen wore sola allah che men kunkolo la lendi che fadi ne che ni kada fani sire le di che men kunkolo la lendi che ni ka loni na lu baraka nyini ka ala mo lu so ka lu bonya wole baraka yi akoro bi Allah na kasoro ko laji solo ji fen wala ka ile alate kunkolo men lanini bi abe sanke me bo bi ala marane nin kam magala sisa masubo ni balawu fen ya fe ni fen wala karan jigiro kasoro ile alate nyama me yeni na ya be lan ne kirenga kan na ko tiena kasoro ji fen wala de ka Allah kabini mblana ila kile bantiya barala nimbara afo adamalu makalu yetu kamolu bolo bo boliro kamolu bolo bo basiro ka adamalu bolo bo joro ele ala koso ka jowo dogo ka tawo mayira ka jogo wodo ka kenjere mako fen waradi wala ka dogo ka dindendo mamusodo ma Allah kunkolo men lanendi masubo fenere balawule kunkolo nife sancheme anna jora na masidi bele lanendi julu men lana kani julu ni maslani kunkolo nindi ima julu ni nakuruni julu la kuruni kamena mo site jala fara bi men ka julu ni kuru kanga o mo te julu kuruni kamena danfenteya men ka julu wo kuru kanlo ate jala fara ate mali kono
julu kuru ni kan mɛn na adamaden k'i tolon julu ni nafulen na k'a sɔrɔ i ni mari tɛ yɔrɔ kelen julu kuru ni ɲamɛ ma ele kurutɔ tɛ ne k'i sen na kuru i bɛ taa lahara cɛ min kunkolo ye cɛ nin ye mɔgɔ kelen de ye cɛ nin kelen la ma janfa kɛ a ma kɛ wuya fɛ mɛ nin telenna le dɛ telenbali bi maga nin kunkolo la ele telelen tɛ ala ɲɛsilen ɲɛtigi donnen don i t'a lɔn k'i ni magala mɛn na ko mɔgɔ telelen de mɛ bi kabila b'i bolo b'a lɔ bi bɔnsɔnw bara bila bi aluma bila laji kosɔn a bila ni ile ala le kosɔn se ile de ye fanka ile de la sanji 100 kunkolo lamaralen sanji 100 kunkolo lamaralen ala bara laji solo la na 2020 na ko kunkolo ko bɛ dabila 2020 ka bɛn juma le fɛnɛ ma ala bolo ala jaate boro kɛ alu bila kɔrɔ ka kunkolo bila billahi ni jina kɛra laji solo fɛ ni malaka kɛra laji solo kɔrɔ n b'a fɔ alu ye n'a malaka ko kɛra tuɲadi ni jalafara ma do sɔrɔ ne la ko tuɲa dɔ pewu o na sɔrɔ ne ba ma tuɲa kɛ ka don kaburu Madiya segrene kabla duti dangal marasawalla alam ala sawalla ne marasawa alula alama ala sawada alula ala ye malakalu sawalla ala ye jina mu'minunu sawalla alu bonso menu segele ala ma sege wulida ka boluka alu yere menu segele ala ma sege wulida ka bo aluka tubini kɔrɔ limana ya siyama k'a jiri ne ni alu dusukuna ala m'o sabatira fanka min ye alu bolo k'a jiri k'a nɔrɔ wara ala la fanisereya la ala m'o cɛla i ba n'o lamɛn dɛ kunkolo ni bila kɔrɔ fanka min duti la galu bolo portu tun t'a la fanka gbɛlen tɛ alu bolo portu t'a la mɛ n bɛ portu bila la yanni sɔgɔma ni ɲango sera portu ni kadi la pewu billahi wana sɔrɔ ne ni ala tɛ kɛlɛ kan Allah limani asekele ngolo ni bladi ala men ko ba saba wala ke kiya ba jamana kan abi kono no bi ko bili saba ni na saba na ali bi ato fana ye ko ni ala sɔnna mbele ala fatiha tamaro men na alubulu tamaro bina itige ko ba fala yi grosi se abe kabanan ko lu ke bana ye menu fari ko tamaro abe kabanan ko la maga keneni ka sisa jikala man temena kungana no ka fo ka du jebi ni dulumal la tamaro ni tamaro ma bana bo dulu kampi ya ni so ma do wona so ne fama hamila jimaliki la jangaro abe ke nama aramadulu hami wuli bi do wona so ne bama hami wuli den tronena nama che bi do wona so ne faki kolo sinji men na ne kan nyawulu tere wuli jangaro la ninde kan soro fenni hankili ke kan fa hankili la dan kalaji maliki hankili la dan Allah no ne jama me loni bi yekuna yere mbo yambi yedu tibi kenye yambi ne yere buda lo mema adamal da lo mema file ye julu sara la julu mantinya tegero ni deli ka wole la yo kenye yambi si gilini fonandila ndingo nori de islam membe men fo moli abe hakato tamaro woron fla le fale kudu woron fla ni mente men woron fla ka ile senda kudu woron fla le fole ne kudu woron fla le fole ni mente men woron fla ka ile senda isenda mba folu yere kudu woron fla le fole al fatiha haya woron fla tamaro kudu woron fla ne mako wole la bi ne mako ye wole la bi ne laji solo mako ye wole la bi ala be kolu ke sisa ka nyabo me no ko tew ka fo ko sanu baabo karo kele sanu baratuno jula baabo karo kele sanu baratuno o tedu wundi de nimbanna jala farakalu kiyaba kalu do wuni kene menu nyana na duluma sanu kilo ta pew ona so laji solo ni ala te ya ne ne fe mo ka fo ala wa ka cha se ala kele ni
kelen de wala fulana kungolo ko ni marasawa kungolo ko ni marasawa fen nalen bi ni bori fen talu bolo bori fen temenu bolo ni afana alaro ka che alaro ne la bori fen folo ni kanjere je ko di moy baluma ka di sinjima fen nale kelen ne kan tamaro yemenu bolo nimbanna sakani telepinani ameni bale telepinani ni sakani telepinani ni wulu siyama mayela bori fen kura kan ona so laji suloma molla yela bori fen menno ko tew sanu me du koro mba fa ya ayina di mara fo alay ayina sanini mara fa ayina ana sanini ana sanuni asanu na fulu labo mara fa ayina ada kewo si ale de miri madia ben alato banki ila kudu woron fla be ta tu iteko tamaro kudu woron fla ni men ka tamaro ni domu adomu jogo le photo jamai ali yakatu ali toloma ali mafa mbena alato banki jamala afo ni ka tamaro ni domu ikana doloni aka ay hakatu ni ka tamaro ni domu ya ce Allahu ta'ala ikana dolomi telefulani be ka dolomi aka abe ko fulanya tamaro ni ba adamu muso men ba adamu ka soro ye furu ko ni ka harije soro tamaro ni domu ko de men botu yi fadila o te dolomi ate sarami ate ke fuini di fomu bere du ko o te ke mo bere kolonda yele men keto avril karo tele konondo ni men ka tamaro ni domu ala ka domu na tema la jina nali fene no wari men jimen tito ika jiwo fene mi kaso ene bra tamaro ni domu jalafa 2020 bana tuma mi molla fo ko jina le boli ye ka tele jina worote ini la jisulu le tene ala ko okay Allah birima dia sikrene astaghfirullah afode nyemem fala afode tamaro ti tego no afode yeba ye fitri salibide fitri kana fi ko ye fitri salibide ye savo sali mana ba bisunne do wuta yire de kadu wuta ke dala farabi bisunne ambe do wudi alama de mu ko ni alaka sini fajire blanchi ko mbe dala farabi la kata yore kamuru dinu ko to dala farabi ko a été koni kungolo men tadi karo sisa boli bere liye tadi cha na kasoro doile bolo imi tawula amaile iburi itame dugo ni iburi inila tamaro iburi yuwi tawota yena blaya ni taka ni kunkolo ni mina san tɛmɛ ko ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ ile jigiro ile mi ta o bla 2020 bana tuma min ni ma ɲama tɔmɔ du ma fawule ma du yiro pew o na sɔrɔ laji ni kalimatu shahada tɛ jini jalafara suba ko kɔni bali jalafara suba ko baraba jalafara maslanene suba su cɛ kɔnɔndɔ sumuso kɔnɔndɔ jalafara ka dugu bale jalafara dun a dun ka bon bale mais kɔlɔnjugu men tun ye jalafara a denka ni ka bon denka ka bon dɛ denka jugu bale jalafara mais n ka ala fa dɔ min na kunu fajiri fɛ saka ni sini sɔgɔma ni ma fudu kɛ kɔlɔn dɔ k'a faga pewu o na sɔrɔ laji ni ala tɛ ne ni fɛn wɛrɛ de suba ko baraba ni suba ko baraba ni jalafara koti men do lana ala suba ya la jalafara ni suba men lana la suba ya dalula ila magasuni ndo ni ki ila magasuni ndo mba fo ala ye abi sembu ikoro ibetu no wona sini soma ni demisonu ma wotu ila feo ona soro ndur din islam ni ala ande se ala Allah bin madiya astaghfirullah
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 أي تمركم كلام ñenke meida ikana kuma samun kesa ñenke meida wo ñenke dusu do trop ye sanne ko banali la ye men ko afo ala yew ala la chala la gisurote billahi akefan katenna asetenne men kanda kanto wole ka tamaro jula fere wole ka tamaro ke nemadi wole ka tamaro ke bunya fendi wole banda ka la yiriden ke neluma nemadi nye wole telika Allah Allah tamaro ye men be daro nene juru wuli wulu ni juru wuli e ja fanni jamani ma le me baraka ko so ya fanni jamani ma Allah tamaro ye nelu daro aye musumen be da aye che men be da ni be ye tamaro ni dumuka hami dole koso nata dole koso geren dole koso Allah yendeme ne me baraka la jumani ma adamalu ye tamaro dumuka ko men nata na miriya koso e kon demenu ye ya ni wulu ye tamaro dumuka lu ye loni ne nyinika menu ye ya nalu ye daman senka sanji kelen fente sorona karo yirika fente sorona dulu baraba karana diplomu yalugulo barate sorona Allah mbidi dali jalafara yenteme tamaro me ye moluda banani dabari jugu me ye molu kono ye molu dulu dabari jugu ye menu kono
mbiri deli yani sini soma ye wudulu la fondo abi ye dabari ke keneka ye dulu kono bori bulu ye dabari la bo menu ye duma menu sigilen duma nalu segele nalu tesetala misirila alu segele alu fadi torole wudulu be kunu sini soma e bi jere nyininka konne ni bana mentre la yisolo ye kuma la tuami banne te bola kene ni kan sisan banabaatɔ minnu ye yan ne o dulumalu jɛrɛ ɲininka yanni fitiri cɛ ko bana mentre ne kan ko n ta o taara min o le kɛtɔ sisan bilahi résultat allah miri deli n ye résultat le ko i fɛ yanni fitiri cɛ n ye résultat dɔ di n ma yanni fitiri cɛ ni adamaden dulu ma wele sisan ka lahɛrɛ dayɛlɛ ka hɛrɛ kuma falu ye yanni safo bɛ seli o na sɔrɔ juru sara mansa o na sɔrɔ ne fa ma juru ɲuman don ne ba ma juru ɲuman don sakali ne bɛ banki ni ne don banki na ala la juru sara le bara se ne ma bi juru sara o wuli ɲuman lɔ y'o don tamaro ko nin lɔ jama fɛn fɛn nalen ye hɛrɛ dayɛlɛ ne wolo kan ye wasa dayɛlɛ ne jama wo kan ye nɛɛma dayɛlɛ ne jama wo kan a bɔra tamaro kulu kelen dɔrɔn a dabali ye mɛnu kɔnɔ tamaro kɛtɔ min kɛra alu la ni n ko fɔlu ye sisan a bɛ wɔrɔ alu hankili ma kɔnɔlu yɛrɛ ma mɛn ye tamaro la ko dɔ bi o le ye tiɲɛ ye allah mali dali si lele ye sifanka yɛrɛ la alu ye sanseri ɲini sanseri ma taa lɔgɔ ko dɔ yanni ɲɛ dɔ bama bama taa lɔgɔ ko dɔ ni n jeli dɔ kɛnɛ ka yan a kɛtɔ bɛɛ de ɲɛna sisan mɛ n'a ka sɔrɔ du ili bolo i m'a bila ni fa doni dɔ yɛrɛ sɔrɔ ma ne nɔ tɛ dɛ e yɛrɛ nɔ dɛ allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-hakim bil hakim wal hadi ila siratika mustaqima wal alihi haqqa qadrika wa miqdarihi al-azim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم تمرو براتو كروورو تمرو دون سالي تمرو ماسا على جلالو دون كما بي تمرو سانا لموا تمرو سا سلامايا كما asale ne kunye wuli ko banayen ka dunya wuli nya bansa jone ka tamaro dumu ya ko sambe do aljere ko mon ziare mais sanu ka fi dagoro to ko nya sanu wuli ko allah bi madiya ya fanni jamani ma ya halina kullanya ye wuli lanya biri dali fina ile le julu sarala laji maligila se koso ne mo koso se ni ke ba se kuma ye ne dabi ile ala le duya no ye jamani hami rabbi mufala se koso laji maligi ne mo koso se wulu ke ni ka se wulu kuma ye ne da ile le duya no ye duya ye musulu hami wuli ye musulu hami ya mbala se koso mba ka nyani menu beke ka soro ne ma banki ne te wulu kala ni kan ne no na mbala se kono bi ile le duye jama fenfe na ye yambi tamaro yokulu ronfla kele mara demo a fulana o fene be demo sini fajiri seli tuma a fulana fene be demo hati be ronfla ijanto ila tamaro ni nore someni kele ne koli tele kele mara demo sena tele kele ni mi janto ila tamaro lo ni modo ka ta nyama abila sabuta ko ay tamaro ni keto ko menyala ben kali mansala ni e mansame mbolo akabo alamadenu hankilima fen fenen ka tamaro ni demo kolonda yele men keto lajine avril karo tele konondo singaro makono tele tallulu ni nara wodu wuta ko ji fenen soro ko domo tamaro ni tele ron fla temen koro ele si sayi la dunya ma fle ibadu ko men do men goma ala do ke fendumandi ni dunda
tiɲɛli ko minnu ka ala dɔw ɲabɔ awa n y'a fɔ tiɲɛli lalu ye n jigintɔ filɛ lɛri min dilen ma ko ka taa kɛ boli de lɔ a lɛri bɛna se ni dɔ kɛra min kun a y'a cɛ minnu kunnafula kɔrɔ a y'i pɔsi kɔnɔ a y'i la kamana kɔrɔ lɔ alu yabula dɛ a ye muso minnu kunnajɛla kɔrɔ tɛmasidi bɔrɔ lɔ a dogo ne la payasi kɔrɔ karimasina ni sinamuso ni sinadenw tiɲɛ kan ma alu ye taa dɛ ni taa ka ni mina jalafara ni nin sisi yɛlɛda bi jalafara k'a sɔrɔ do ile bolo bilahi a b'i kɛ i bolo bila i kɔfɛ t'a dɔn ko dumuni k'a sɔrɔ kɔfɛ t'ale alu yabula dɛ n t'a fɛ tɔɔrɔya ye mɔgɔ sɔrɔ jalafara do minnu bolo alu yabula dɛ bakari fɛn minnu ta y'a la lɔ kɔ baara tuma wula se alu isi dɛ ma fatiya ta fɔlɔ fatiya ma ta fɔlɔ dɛ n bɛna fatiya ta fatiya ye haya 7 le ye alifatiya haya men ka di ala ɲɛ fatiya haya bɛɛ di iyaka na'budu wa iyaka nasta'in wale ka di ala ɲɛ alifatiya haya bɛɛ di n bɛna haya 7 nin kalan sisan jama b'a la min na ne hami ani jama hami ala ma nɔgɔya Nurudin hami ala ma nɔgɔya Nurudin hami ala ma nɔgɔya jalafara hami ala ma nɔgɔya dugu jukɔrɔ nafolo jalafara komini kɔnɔ ka sanu nafolo labila ka sanu nafolo laka k'a dayɛlɛ ka sanu dayɛlɛ jalafara komini kɔnɔ k'a dayɛlɛ jalafara komini kɔnɔ ka jalafara k'a sɔn nɛɛma la ala mɔgɔ sabatira hami susu mana kɛ jalafara komini kɔnɔ dewu minnu mana kɛ jalafara dugu jukɔrɔ a dugu kuma ala ma lawulida ala ye hinɛ la diina dɛmɛ nɔrɔ ye Nurudin na sɛdenw kɔsɔn ye ala ye yan dɛmɛ bi ye franka kura d'an ma ka Nurudin wureki jalafara ka franka di Nurudin islam ma jalafara Nurudin sofa demenu wulitɔ jalafara alu b'i jija dɛ alu b'i jija sirifukɛ mɛn ye yan mɛn bara kɛ Nurudin président ye bi i b'i jija dɛ i b'i jija Nurudin ko doni bara sigi ko i jija dɛ mara alamadiya ne hami ani jama hami alamana auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alu ye fatiha mina bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين هدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbena sanse che alu na kelempe ki banki bo taro fenente fitiri sali ala nyabi mbesi se nyire kaso mbena sanse chata na kelempe ki banki bo ala la taro ne fenente fitiri sali ala nyambe banyine ka poliso woro beisi meni sanse banachala ka alu ye waki mabore kama soro buteli doya akono yi o sɔrɔ nene woni chomo ba bolo fente kelen yere fen wɛrɛ lu nane o bɔne mɔgɔ wɛrɛ le senna o maɲi ne kɔrɔtɛ y'a kɔnɔ n'a sisi lala mɛn kan a maɲi dɛ o tuma fɛ alu y'i ma bɔ n bɛna sanse ca kan alu y'i ma bɔ dɛ tiɲɛli feere y'a kɔnɔ bala wule dɛ alu y'i ma bɔ alu y'i ma bɔ dɛ alu y'a to n'a tɛ ne hami ani jama hami ala ma c'était une fondation même yabu patola c'était une fondation ne même le nalu kunno c'était une fondation et le meilleur là c'était une fondation ngolo meyendi inna sayabra santim ina marane boson Allah ye kalimatu shahada noro sintana ko menu ba kendo ya barakati ila sin ni ta kala ni no ni sisi yela na woli denu ye kasumena baraju kasumena dunya kono bi ka bela kiya ba serkili ka bela jala fara ko menu ka la jala fara du kono la ka Allah tabani mina
ye wolidenu posi kalu bo kolonju kono kalu la daha yam kere sono kunkolo me yenni bon sonu bara dunya ki bolo bo kunkolo le yo alu ye fe men ko ile ala fe ala yalla kisi ka bo julu ma ka bo jena sentran ne ala ma sentran luma yandeme alu je woli bela denema yenne ma ne tuma kanye yenu tin na wonti ka norodin islam na sobati dunya kono menu fenen fanga bani norodin na prota na demena bi menu ka television la ile norodin ye ani menu ka papier nyini malifa malu fe kwanye do ka dina de mbali kono ka domina sajola ma kana se kaifa maluma kana se boma ko fa maluma allah ka se dina maluma yalu bedeme ka norodin de mbalu tena ka prota daluma ila sini ila farisla ni me ayake ko ima alu ima bo femeni alu ima bo ne na sisi la la men ka prote ya kono na sisi la la men ka amainde tiele fen ni ki lo ku nyakise ni takamina na sisi serima amainde fitna fen ko ki atuma Waalaikum salam wa rahmatullah. Ne tɔgɔ ye Muktar Haidara, Nurdin président Jalafara. A diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ, a diyara n ye a bonyana ma. Vraiment se bɛ Ala de ye. Ala min ye nin kɛ laji sɔrɔ ye. Ala ye se d'a ma, ka fanga d'a ma, ka na nin kɛ an ye dugu in kɔnɔ yan bi. A diyara n ye kosɛbɛ. Ka d'a kan Ala a bɛ ka Ala tanamako de kɛlɛ. Mɔgɔ min bɛ sabara don a sen na ka Ala sinaw kɛlɛ, o ye mɔgɔba ye. Wa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ala ko a tɛ yafa mɔgɔ si ma, mɔgɔ min ye fila fara Ala kan. Nka a bɛ yafa mɔgɔ ma mɔgɔ min ye ka juru in bɔ o dugu ma. O kɔrɔ filankafoya yafa cogo foyi t'a la. Ala y'o yira an na Kuranɛ kɔnɔ wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahmanur rahim. Ko ale Ala ye kelen de filanan t'a la. Ale Ala de kan ka taga ni bato ye. Se bɛ Ala de ye, diɲɛ nɛmɛ b'a bolo, lahara nɛmɛ b'a bolo. Cɛ kelen min bɛ yaala ka o kɛlɛ kɛ, vraiment an dɔ wɛrɛ t'an bolo k'a fɔ, k'a barikada, k'aw yɛrɛ fɔ, k'aw yɛrɛ barikada, ka dugawu k'aw ye, Ala ka taga segin nɔgɔya aw ye. Aw bɛ taa diɲɛ fan o fan, Ala ka fanga, Ala ka nɔgɔya aw ye. Ala ka sijan di karamɔgɔ ma. A ye baara min fana kalifa anw na Jalafara dugu kɔnɔ yan. Dugu 36 Jalafara y'a a centre ville ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka fanga d'anw ma, an fana ka se ka Nurdin kɔrɔta dugu in kɔnɔ, ka Nurdin sinsin, ka Nurdin wurugi n'a fɔ an ka salati y'a fɔ cogo min na. Vraiment aw fana bɛ dugawu k'an ɲɛ. A ye baara mun kalifa an na, halisa Ala ka baara in Ala k'a nɔgɔya an ye. Wa naqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ne tɔgɔ Hamidu Diallo, Jalafara.
ambe bela jelen fo ka sawu ke karamo che men nana anga dugu kono nana kana herade anga dugu kono ka balawu gen ka banga dugu kono ambe duwo ke ala ka dugu barka ka dugu nema ka dugu korota ka islamia jidi ka kafira nagasi amba fo allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ne to Abu Kamara ne be bara la jela fraya mbe so man na ga jama bela de fo ala ko ga bara ta nya fe ala ga kisi gira gira ma ala ga nurdin ta nya fe ala ga islamaya ta nya fe ala ga bela de kanda nay bora nga ta woro la ala ga kisi rabbi ala ga islamaya ala ga ta nya fe kram Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam famaji an woli malon foli amro ta ko di nurdin tv la bela dina ma fe fe sini binyol no kiya be jebo salman ban ma albaka dunia fanfa fara fina kono fara bela kono amra bela dina fo men fina sina kara dula mani ay bata kuma so di amra foli ta kadal bela dina ma baden no ale lo ka fo ko jombi si kan ka ala tando man samen ka sanda ka duda kayra kal bela dina ko na anna moba anna kutubu anna seko anna amirul mu'minin ni ay el hazo sek sulman sibedi moba ko na banko sukelen tele fla ko ni abanko ko ni asu su fla tele fla abanko kala mobal ko ni fe gila fla so kono kayra kal bela dina ko na ko kemuna wala ko ni barada kende gbansa ni ko ila kala ora el hazo sek sulman sibe kadam na do ma jala fra al misaluma hankala si juma ni ko ni ma moba ko ni abara men ko ni ka gila fra ni alamin do awle ko ni ka ora kayra kal bela dina ko na el hazo sek sulman sibe bi juma ni ko ni janvier ko tele tan no randla sanwa fla ni mo na moba ni somol ko ni katete dutila kala ko ni ma altre ye ko ni kuma na ko ni kunkolo men ko na ko fe ni ay bemba ka men ko ni salade kayra kal bela dina ko na el hazo sek sulman sibe abra ta ke fe ngulo bi ko ila ka bela dina ko na alnya bela tama wuldero an ko fe ni ora kayra kal bela dina ko na kunkolo men bela ni kra al bemba le ko ni bemba men ko ni ka kala nya ka fo la nya ora kayra kal bela dina ko na dutila kala katete demba ni ko ni ma al masala ni ko ni bla bi ka fo ko kra musulo ko ni ko akrane al mabla ko ni ka fo ko al masu yedu ko no al ka bla mun ko so wala ko ni man sabba ko ni ne ay aladi katete ko ni kalmatu sala ko ni ma kayra ka ko ni ko islamaya ko ni ka men fo be kan ka wole ke kama so ko ni lod marabali na dunya arke ma ora kayra kal bela dina ko na al banko du la sala ni ko ni ma al nya bela sala wala ko ni ma ni amma da ko ni fena ma bolise man bale ko ni watina no men ko ni taro watina ko rakalla ko telle ko ni nani dulaki la ko boli dulaki la ko jo dulaki la ko no mo dulaki la ko nyama nyama dulaki la ko bobina ato ko ni kasia ko ni kayra kal bela dina ko na ko flan ko fo ya fenne ko ni ala ma so fe men ko ma kama so ala kuta ko bansa ne ko ni ora kayra kal bela dina ko na el hazo sexual man sibe kadam na disamur ko timinin tileta an woro ma sanwa flata an ko no hankana bela sankuna ni ko na ay sanwa fla mo ko ndi bayra kal bela dina ko na mo ba ay mali jamana ko ni kan katama atama nyama kadam na kaba mrindi ma hanye kiya ba jamana men ko ni ko ni el sexual man sibe abra du men ko ni bla sen ko bi abra sia du timé flan ko ndi bi ora kayra kal bela dina ko na ay mun kan ka fo du ken la bela dina ko na wole ko da badin ko ni islam nya anya la islam ko ni fula bla an kuna ala islam ko ni kayri kila jankana ka samra do an sen no kama so mun fe ala islam ko lod mara badin ko na dunya argema mo ba ko ni kayra kal bela dina ko na jotilu akan ka kuma wuliye ka kuma katimetil ko ni na muri julli men ya da badin kan kalisen ko te su ani tele mo ba kuma kan wuliye ko beta ko la julun ka wole ko ni dabar juti toldi ni ay subani anyon doldi katrete moluma men ni jamnan kan be ka fidi nyondo ka mol ko do nyona mo ba ko na akan ka kuma wul bela dina ko ni ko nya arabadin na nya lonin ko na anya da badin ko na nya kama so mun fe ko ala iglu salman sale di ba mo kelen ko na nya ini bonson ko ne kaltra bana wonne mala e ba mo kelen ko na tie e ba ko lar ke malo me i bonson bulum na ko wadi kama so mun fe ko ala iglu salman sale di ay kuma ka demsen yesu ani tele ku demsen ye dolo ye ka to ka dolo gu ye ka to ko beta ko la mu ba braka yin kan lutiri ka fo wuli ko ne ko la janto dembel ko ndo kama so ko be ngengwe na alke masini ko la be man ga la ngengwe nyama kan na musul ka wul makili te bono sim nyun ko ne katrate sabaru ko ma mo ba ko ne ay men kan mali jamana ko wuli kama ka do ke mali den ko ni hele men san ko ala bulo hele men du ko ko ne salari hele ko na boka di mali den ko ma mo ba ko ne men kan wuli ado atim na du fe ko na ma araba den ko ne bola abonya maka mo ba ko na be kama so ala na lisu ya ko ta mali la ni flanan ko tene sabanan ko tene ko ne kayra kal blad den ko na ni kay be mali den ko ne kramo sulo kan bi ka bismillah bismillah yama aka men fo ali yakuno aka men fo ali yakuna sini alka rafe ko alka kisale yeko al mafu ye alde na bani ale ma alde na islam ale ma ko alde na ko nyon kan ne ma ko da kabila den ko na amral bela den fo dela fara ko min ko na ko ne anyo wole kan ka tama ko ni bitan ko na kan fa njuma wole ko ne dela fara ko min ko la ko man so ko anyo no le ma som sem bisa ban woro ma dela fara ko na amen ko ni marala ameri bunda ko da kabila den ko na mo bal bal bi ka ko ko ni bla tatre police man ko ni ma tabra ke woldo bi ka kala ro ka fara ro ka mo sulo fena fena brase wa tamarun ko na bra no bla ro dela fara ko na do suno ka ila kala kadam na bo ma lagne han ka se watin ko ma tuma fo mo siya flo ko mo na tamarun di kuma te fengara ko ma ko gila fara kala ko na bunya mel wala ma alka bunya mel islam ya ma alka bunya mel ko la man sabama kama so kama sulo ko ni ale man sababa ko na campagne la ale islam ya campagne ko na men ka ani
politique ko ne sanu dutale ko nyadi o kayra kal blad nan ko na tamaro ko ni o kan ka ko men nyamul ma nyina sanu ko na do jibi me ko ro kayra me ko ro nema me ko ro mo ba ko ni alba famé so ma aburu nya fo ko ni jala fara ka blad nan ko ni katra jala fara ni ala minima kaban ka la kan fere sin ko ma ko entre temps lolu men ko ni to batte jam so ma nyina sanu ko na bento tu ko ma afrika tele ko no sangwa flani mo ko na nema me ro nyina ko la kam ko ko musa jabi ko do jibi ko kayra ko no men jidu dara balil ma nyina sanna fen fen ko ka ji ko ya kelen ko so ka do adi so ko ka da le bon ko no ni la so ma ko ile ni bon son ko ni aljeba o nema dem na hadiya ko banto o ka fulita ka dal belad nan ko ma beto ndudin tv la fetre flando beto radio la fe na ibata ko sodi ko batte mo ba ko na sala bolo ko no mali jamana ka badi no dina fo so belad nan ko ma kadam na bo ma hanka se bi ko ma ate fu kan ka di islam ya ko ma fu ko na re ate fu kan ka di islam ya ko ma fu ko no ka ko na wala kan ka di islam ya ko ma kayra kal belad nan ko na jonne kan ka molo bi jamana ko no wala ko ni mo julu ko ni ko jukala lu ko ni ba mo ba ko na awulle kan be kan la molo ko ni ta kala ka fo la ro amra belad nan fo beto ndudin tv la fe ni ala so ma ko batte ko ni badi no le fo so belad nan ko ma abakasi ki manju ture kamara musudina de katrete aterika mana zumana samakedi wolle giala su ani tele kanjala sialuma radio studio kono jone kala fe julle kalaja wolle yam sabel sumali ka fara kinde jamana la katrete murba kuna tima ka frasa la ma ko beta ko la ruketu jakiteka ni ay santina kal moy fendi jone wul fenan kuna ka kulla kurasi ko ma wolle directeur badi na mo islam kamara de katrete ala chef de programme ni ay amra sanfina sangredi kadantali ka radio la television la katrete internet ma wolle kene bingo kal moy fendi ni ay surutru di amra bela dinfo ni mo fama sa dira mama sa city man sa fankama andi yombe longore wassalam. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل